Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Kouté, rien mi konpran pi isi. Koman la, la kès la ramas, hein ? Bin la, va pésé, pésé, va zot pou bat, an fèt, non. Eh, mé sa, sé pa poison rouz, sa ? Oui, sé bon rouz, sa. Bin, la, nou sort trap sa Madagascar, nou, hein. Ah bon ? Bin, apré, konmsa ? Bin, avèk, koman, Kanal Austral. Ah. Sé, koman i apèl sa, Nosy Be ? Nosy Be. Nosy Be. Ouais, dan le kanal de Mozambique. Ouais. Atansion, mèt lo javel, eh. Hein ? Ah, osi, ou la abiyé tout an zone avèk, ah, konmsi mi la sorti o poison zordi, ma la té. Ouais, ouais, mi lé an matlo. Bato, ouais, mi lé an matlo. Voilà, hein, voilà. Matlo. Hein, Toto, mi lé an matlo aswar. Bin, voilà. Donk, ou fé kui sa ou mèm, in ti pé, toujour. Ouais, nou va éséyé. Hein. Mé bon, eh, nou na dot shoz osi, nou, la, aswar. Eh, nou na ankor, nou fé kui, nou, aswar. Di a tout le moun, donn la min aswar. Mé bon, Atouman osi, li donn la min aswar. Hein ? Atouman i donn la min aswar. Mé bon, alor, ok. Ok, mé an tou ka, lé zoli, hein. Bon, bin, nou atann talèr, alor. Sa fé mèm sa poison. Pa tro, pa tro. Bonjour à tous ou bonsoir à tous et bienvenue encore cette semaine, bien entendu, dans l'émission Plaisir Créole. Plaisir Créole, où on a le plaisir de faire azot plaisir chaque semaine. Et ce soir, nou sa fé azot plaisir parske ce soir la, mon noir, nou sa manzé, nou sa bien manzé, nou sa manzé in pla, li lé pa trè rar, sé pa konm in kari bishik, mé li lé prèsk in kari bishik parske si ou rogard bien, li kout prèsk mèm pri k'in kari bishik. Sé le kari poison rouz. Oui, mé le kari poison rouz la, hein, fé par kèlkin ki koné trè bien fé le kari poison rouz, é nou sa mont azot koman in bo kari poison rouz kréol lé fé. É donk, i paré ke François, ki lé dèrièr la kaméra laba, talèr la di amoin konmsa ke sa, i sa èt archivé sur les réseaux sociaux, sur Internet, bien entendu à la télé, é ke pétèt ke dan 20 an, bin, lé jan ki rogard nora pétèt in ti apèrsi koman té fé le bon kari poison rouz. Si i égzis ankor poison rouz, hein, dan 20 an. An fèt, nou nora pa mal de jan ce soir pour la cuisine. Nou nora Toto ki sera à la cuisine encore cette semaine, mé li sera pa tousèl. Na Calix osi ki akonpagn ali. Na Bernard ki vien tout à l'heure. Bernard Goût Créole ke zot i koné. Nou néna Christian osi ki lé avèk nou. Christian Sornon, donc le frère de Calix, qui est de temps en temps un petit peu avec nous. Nou néna Jean-Pierre osi. Et puis nou néna, ben, François qui est là. Nou néna Coco qui est revenu osi, hein, eh ben, nou va dir bienvenue à La Réunion parce qu'il y a pas mal de temps là-bas en France métropolitaine. Non, en France hexagonale, excusez-moi. Et puis Julie qui est de l'autre côté. Julie qui vient de passer un certain nombre de temps dans la salle de bain de l'autre côté pour pouvoir s'habiller. Plus d'une heure de temps, à mon avis. Donc là, li vien d'arivé, li lé la. Et puis, nou nora osi des surprises ce soir, hein. Nou nora, ben, la famille Magnan avec Dany Magnan qui va rejoindre nous tout à l'heure. Et après, Jean-Pierre Boyer qui sera de la partie ce soir. Kan i di poison rouz la, mon noir, Jean-Pierre i èm sa. Li i èm sa, kari poison rouz. Mé li lé pa tousèl parske moin osi mi èm sa, hein. Donc ce soir, kari poison rouz au menu. Apré, si néna in moun i èm pa poison rouz la, mé na pa bonpé, hein, na pa bonpé, hein, ki èm pa poison rouz, nora in ti kok, in ti kok frit, in ti kok roti, in ti kok, ah oui, parske Sivadji lé la é Chloé osi lé la, donk banna i èm pa tro poison, hein, é la di le soir, poison na zarèt dedan, donk lé zarèt lé pa trè bon pou zot, donk sé pou fé manz in ti kok roti konmsa. Donk sa, zot va fé sa de zot koté laba. Mé nou, nou sa fé osi in ti bégné, mé pa ninport kèl bégné, in ti bégné o légim. É sa, Toto, in instan, va mont anou koman li fé sa pat, kosa li mèt dedan pou fé dé ti bégné o légim, hein. In ti kari, in ti rougay mang osi, parske in bon kari poison rouz, i marsh toujour avèk in ti rougay mang. É apré, dé grin osi, hein. Donk, nou na dé grin de Soleil Réunion isi. Mi koné pa si Toto va itiliz in grin rouz oubien in grin blan oubien dé poi. Mi koné pa si tro poi i va avèk lé poison rouz, mé an tou ka, na dé grin se soir isi avèk se bon kari poison rouz o fine zèrb. Mi koné koman Toto i fabrik son kari poison rouz, mé pé dir azot, ma fine manzé, in, na kèlk zané, mi manz son kari poison rouz, lé tré bon. Donk se soir, li va ésplik anou tout la démarsh a fèr pou fé in bon kari poison rouz. Nou na François ki lé dèrièr la kaméra, bien antandi, kom dabitid, kom shak semèn, in, é ke li fé anou le plézir de prann dé zimaz, parske se soir, nou nora osi lé zimaz de moin é lé zimaz de François ke nou koup ansanm tou lé semèn pou donn azot le méyèr de la télé, le méyèr de Kanal Austral. Nou sava tout de suit épi apré nou retrouv dan in instan dan sèt anbians féstiv, lanbians de tout lé semèn, lanbians de Kanal Austral. Alé, a tout de suit. Sé bien. La, moin lé antrin rogard in boug fé in striptiz a lanvèr. Koi ? La nouvo teni pou rant dan la mèr. Nouvo teni pou rant dan la mèr pou trap poison. Ah bon ? Bin. Ou lé bien angaroté, i fé pa fré la, pourtan. Non, non, sé pou protèz mon vant de lo. Sa in boug la pèr lo pis, sa, non ? Sa mank in lo pis ladan, la. I sa tié lo shien, koi. Pèr lo pis. Bon, sa nétoy lo poison, alor ? Nétoy touzour, sinon nou gingn rotar. É oblizé angarot aou konmsa, parske sinon sa santi lodèr poison tout la nuit. Bin, la lé bon, la lé bon. La lé bon. La lé bon, la lé bon, alor. OK. Lé bon, in. Té vu la ? Sa va bien. In, ou la trouv in moun avèk in zoli shapo ? Oui, OK. Parske sinon, la pli va mouy ali, apré li va tonm malad. Ah bon ? É i fo li vien ankor isi, lé zémision de kuizine. Ouais. Alor, pou fé in bon kari poison aswar. Ah, mé sé pa François, la, lo zoli shapo ? Non. Sé pa li. Sé Calix. Ah, sé Calix. Ah, koman i lé ? Ah non, sa sé pa Calix, sé lo frèr. Sa va, sa va. Sa va. Eh, sa Maoré, kosa i lé sa ? Sé Maoré ? Sé pou rogard in kou, in. Mé Calix, kosa la arivé, non ? É la, de lo, la grèl, la grèl, la grèl pou bès dsi mon tèt. La grèl, in ? An fèt, Calix, sa fine di aou, i fé pa politik si la télé la, in ? Ah bon ? Parske la ou mèt out voil, sa sé kosa ou antrinn fé ou la ? Non, mon fougièr déor, li, in. Ah bin, lo voil mèt si la tèt. Si la tèt alor ? Oh, la, Kanal Austral la pa lo droi lo voil. Bin, mi koné pa, moin, si nou na lo droi. Nou pa voilé, nou, la. Nou pa voilé. Rogard dan la shart. Nou pa la ni rogard. Rogard dan la shart, in. Alor, Calix, li lé kalité, in ? Ah, sa va, la. Parske li lé zoli, lo poison, li lé bien ékléré, in ? Li lé bien ékléré. Li lé bien rouz, in ? Ouais. Ouais, ouais, in ? Ouais. La zoli la pa tan parti shanzé. Ah ouais ? Bin, sé talèr, li la pran son rouz a lèv la, in ? Bin, ma fé in pé sa. Li vien pas son lèv si poison la. Bin, konmsa, i gaspiy pa tro lo rouz. Oui, voilà, in. Épi apré, pou lékolozi, lé bon, parske ou koné pa kosa na pa rouz a lèv. Ah, d'apré ou, lé, eh, banna i di, i di rouz a lèv la, sé konm in pé produi banna i mèt pou alé la mèr la. In. É kont solèy. Kont solèy. Pou protèz in pé la po, i paré pa tro bon non pli. Ah, mé koman la fé sa, lé bon, alor ? Mi koné pa, té. Ah. Pétèt nou mèm fo fabrik nout afèr, ke tout zafèr natirèl, natirèl, la, razout pa konsèrvatèr, sèrv tout suit. Ah. Bin, itiliz tout suit. Bon. Mé la, sa ou, out bezogn, in ? Non, non, rant la, sé bon. Rant dan la kaz. Ou la fé la pli. Lo fil lo kolan. Nou va, nou va, nou va, nou va. Sé in gro zin, sa. Bin. É la, i voi tout suit, la, i trap ali avèk in zafèr artifisièl, in. Bin, la, i voi, la, gard la. Nou va, nou va, nou va. Ah, François, la, nou koné la trasabilité du poison, in. Eh, donk, ouais. Sé pa in poison péshé avèk in filé, mé avèk vréman dé zamson. La trèn, la trèn, i apèl sa ? Ouais. Ah non, sa, sé in pé la, in kabo de fon, i fé parti dé mérou, sa. Sa, lé sédantèr, sa. Donk, li rès in landroi, li. Donk, i trap ali solman dan dé zandroi ousa, ah, a profondèr, sèrtin profondèr. In pé lo trou, tousa. Dakor, dakor, dakor. É sé pou sa, la, poison rouz, la, in, a fors de trap ali, pétèt in zour la pi. Parske, konm li viv a in sèl landroi, donk, fors de trap o mèm landroi, mèm landroi, a in moman doné, la pi rien o mèm landroi. Fo alé pli loin. Oui, oui, oui. In ? Ouais, la, gard la. Ouais. Gard sa, la kros, la. Ah, i sap pi, la, solman. Ah, oui, ah, i sap pi, in. An fèt, ou pé kroir ke sa sé konm, kèl gato ankor i mèt la fèv dedan la pou fé lo roi, la rèn, non ? Sa la trouv lo morso, ti di lo roi oubien la rèn. Donk sa la trouv lamson dedan, li gingn lo kado, alor. Bin, sé lo roi ou la rèn. Bon, voilà, in. Gingn kado, oubien, oubien in shapo. Soi in shapo, oubien in kouronn. Calix, mé silans la, kosa i ariv, non ? Non, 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 mé sé gré, nou. Ah, non, ankor in ségré. Koné pa kot Toto la, in ti ségré. Ah, ouais, ouais, kisa kopa koté ou la ? Sa mangra. In ? Eh, out shapo i kouv figir. In ? Zordi ou na zoli figir. Ah bon, d'abitid mon figir lé pa zoli, la. Moustash avan ou ? Lavan. Dakor, la razé. Ah, bin, fo anlèv kan i komans bien blanshi. Eh, di amoin, di amoin, nou lé rienk ant nou la, madam la fé anlèv out moustash la. Ah, moin mèm, hein. Ma di, na pa dot pèrsone, la, madam la fé anlèv azot moustash, hein. Ah bon ? Oui, mi koné. Ah. Konm kisa ? Ah, mé di pa ou la, la, nou lé dan télé. Ah bon ? I apèl gouyav, i apèl gouyav. I apèl gouyav ? Sé bon, gouyav, alor. I apèl gouyav. Mé Francis, la, dousman. Sa va, hein, out shapo i va bien, hein ? Ah, bin, mèrsi. Ouais, ouais, hein, ou tann prépar tomat pou lo kari poison, la. Ah, bin, pou lo kari poison, lo kari poison, lo kari poison lo sibé. Ah, poison lo sibé. É pi, Calix, kosa ou tann fé, la ? Pou éséy fé in ti pé la pat, fé in ti bégné. Bégné shouflèr, bégné légim. Sa. Apré, nou néna ankor dé légim de lot koté laba, hein. Ouais, sa osi. É kosa ou mèt dan la pat la, la ? Eh, sé gré sa. Ah, koman sa ? Nou la pa fé ke dé zémision de sekré, hein. Non, bin, ladan na farine, in pé poiv, sèl. Oui. Apré, mèt in ti pé lévir. Lévir, ou voi ali la, lévir té la, la, hein. Ouais, mé dabitid, mi mèt bikarbonat, moin, dabitid. Ouais, ouais, ouais. Bon, parti la boutik la, la boutik, non, la farmasi, la farmasi. La di amoin la farmasi gard. Sé sa, farmasi gard, rod bikarbonat. Dakor. La fé konmsa, non, ah. Ah, lé bon. Donk, la poud maniok, konm la ? La farine, farine, la farine, de sèl, poiv, la lévir, sèlman pou linstan, hein, mèt pa d'zèf ankor pou linstan. Ti pinsé lévir, hein. Ti pinsé lévir, hein. Eh, sa mèm, mèt pa d'zèf. Mèt pa d'zèf, hein. Bin. Dakor, alé, bon, moin pa tro épé. Lé bon, alor, alé voir in ti kou Christian. Christian, sa va bien dopi talèr ? Ah oui. Hein ? Bin, atansion, la di konmsa, plis pa tro lay, parske apré, i gingn pi zoué gitar, i kas lo fil. Ah, i kas lo fil. Sé pa vré, sa, sé zoignon, hein, sé zoignon, hein. Zoignon i kas lo fil, hein. Bin la, zoignon, ou pé éskiv ali, moin, la. Hein. Ah bon, ou zoué pa aswar la ? Apré, moin néna lé zié i plèr. Ah bon, la. Aswar. Alor, ou lé mizisien, gitaris. Aswar, moin la an touris, moin la. Aswar, ou lé an touris. Bin. Hein ? Pa fini péyé, parske, ouais. Eh, ou koné lo travay lo pli ingra la, donk, zot, Jean-Pierre. Oui. Hein ? La, ou néna osi lo travay lo pli ingra a fèr. Ah, bon, ou pé fèr. Hein ? Plis lay. Calix. Hein ? Ma pa fini. Rakont amoin zistoir plis lay la, ouais, plis lay. Mé sa, i rodé, mé ouais. Moin, mi plis pa lay konmsa, moin. Ah, i bèz in kou d'poin isi, ou ? Bin, mi kraz, é apré, mi tir son filé. Tir son filé. Son filé ? Bin, é ou tir lo zèrm dedan ? Ah, nou tir lo zèrm kan nou na lo tan. Hein ? Atouman, lé bon, la, hein ? Anfin, atouman. Atouman. Ah, sa, sé in istoir ant nou dé Calix, hein. Hein ? Atouman, Zamzam. Atoumani, la, an fèt, moin, lo gars i apèl, avèk lo gars i apèl Atoumani. Hein. Atoumani Zamzam. Hein. Mé apré, la, apré, in zour, moin, bon, moin di pa lo rès parske i fo pa dir. Mé apré, nou, bin, apré, bin, kan nou té apèl amoin Calix, la, toultan, la. Hein. Kan li apèl amoin, mi apèl ali, koman i lé, Atoumani ? Hein. Ali, apré, mé li apèl amoin Atouman. Hein. Sé konmsa, la. Apré, bin, apré, solman, lavé in ti kontinuité ansanm. Hein. Mé solman, la télé i pé pa dir sa. Pé pa dir sa. Non, tro vilin. Toto, la, ti koné, non ? Toto. Ah, mi kroi. Toto. Mé Toto, ou lé ankor poison ? Kosa la arivé, don ? Lété pankor fini nétoiyé ? Non, mé... Hein. Ah, ou pou nétoy poison, la, hein ? Fo mèt out linèt. Ah, bin oui, parske, ou koné, mi voi pa, mi voi pi tro bien. Hein. Oblizé. Ou koné, tout manièr, konpran la, Jean-Claude. Hein. Ou lé bézé. Hein. Ouais, pi nou na bonpé zafèr. Bin, lès aou nétoy poison, hein, mé sa rod in ti pé la limièr. Apré, mi rovien. Ouais. Lé bon ? François, kosa ou fé la ? Moin, antrinn repas lo pilon. Antrinn repas lo pilon ? Bin, mi repas pilon. Oubien lo kalou, mi koné pa, moin, hein. Nou va dir sa, la, sé lo pilon. Sa, sé lo pilon, alor. Bin, é bon, alor, lo kalou, laba, avèk Atouman. Ah. É ou la vi, ou la romarké, ma mèt isi in baz tournant. Mi voi, mi voi, baz tournant. Ok, mi rovien, sa rod la limièr, hein. Alé, rod la limièr. Lé bon, mé nou va trouv in koup myé. Sa, lo shouflèr fé bégné, hein. Lo vré, lo vré. Bin. Ouais. Épi, moin, sa, shouflèr bégné, la. Oui. Sa, shouflèr bégné, bégné shouflèr. Bégné shouflèr. Ouais. Oui. Fini. Fini, alor. Donk, ou koné koman i fé, alor. Mé sa, sé kan ou pé fé, la, sé Calix sa fé. La, Calix sa fé, mé gard koman li fé. Calix. Bin oui. Hein, lé bon, la. Bonsoir. Ah, ou pas mèm dopi talèr. Bin, nou éséy fé an sort ke lo kouto i koup. Ouais. Sinon, sa fé poison krazé. Atann. François, lé pa, li vien, sé tout d'in kou désidé sanz métié. Sanz métié ? Afitèr. Li vien afitèr. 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 Hein ? Ouais, vo myé èt afitèr ke profitèr. Mé pa profitèr, pa fé sa mèm. Li gingn pa fé sa. Li gingn pa fé sa. Fine éséyé, zamé gagné. Afitèr, ouais. Hein ? Afitèr, oui. Afitèr, oui. Hein ? Afitèr, oui, mé solman la, la bezoin d'in gran lafitaz, hein. In gro mèm. Moin, konmsa, ke dan lo poison, i fo anlèv son pos. Bin oui, parske la, regard. Ah, li néna in pos. Ouais. Ah, sé sa, i fo anlèv konplètman, alor. Mé sé sa ki donn mové gou. Hein ? Pa li, parske sé dèrièr. Ah, sé dèrièr. Ben oui. Parske dèrièr, ou néna in ti trik lé noir dèrièr la, hein ? Voilà, sa nou va trouvé. É sa, ou rograt ali sa, hein ? Néna le san. Néna le san kayé dèrièr la. Ouais, ouais, néna le san kayé. Avèk se san kayé la, i paré k'i donn mové gou. Hein, anfin, i donn le gou in ti pé, si li rès in ti pé konzélatèr, in ti pé konmsa. Ouais, mé pou sak i koné pa, li tir pa, li. Ouais, mé apré, le gou i shanj, hein. Oui, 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 oui. É Toto, ou na labitid, hein ? Ou anlèv ali toultan, hein. Mé i fo le tan. Ah ouais, fo pran. É in bon kari poison rouz, i fo pran le tan pou nétoiy ali, avan pran le tan fé kui ali, hein. De tout manièr la, rogard sa. Ouais. Pou le pri li kout. Ouais. Mi pran la sa. Le san kayé la. Ah ouais. Ou voi ali, ouais. Hein ? É le tan nou la parti si kanot, trap sa dan la mèr. Ouais. Ah. Mé la, sé sirzikal, out zafèr la. Ah, ben sa. Ouais. Sa ou grat ali. Ou tir ali. Oui. Eh, sa, son mélanz la. Sa, promié la, va mi mèt dan luil, in ti pé, in ti pé. In ti pé de shou rapé, shou rapé, karot, shou rouz, shou blan. Ouais, hein. Té, de fé la, lé for dèrièr, hein. Hey, donn paké la. Paké sa, François, li fé la. Ah, ou la alim sa. Ah, moin la alim sa. Ah, ou la alim sa. Hein ? Ah bon ? Ah, ou la alim sa. Sé sa, Toto, non, pé, Sé sa, i koup poison, hein. Sé sa, i koup poison ? Ouais. Ou la vi konmsa pou koup poison, fé in kalou ? On diré. Toto, pou koup poison, fé in kalou ? Ouais, mé sa va, sa va gouté, mé... Hein ? Mé la, la. Le kalou, i Kalou, i glis. Mon Dieu Seigneur. Non, kalou, i kas ali. Ah oui, la, konm in, ay, ay. Ah, mé gou. Bon, ah, mé bon, ya. Parske sa, kan poison la, i fo pa krazé. Non. É donk, pou pa krazé, ben, i fo la teknik, sé konmsa. Tap dési konmsa, hein. Mé la, i fo èt in pé brikolèr, la, kan i fé poison sa, non ? Agard, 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 agard sa la. Lavé, lavé, lavé avan. Voilà, hein. Apré, ou manz in poison, li rès antié, hein, é kan ou fé kui osi, mont amoin in morso la. Moin, li lé in morso la. Ah, la, li lé bien koupé, li lé pa krazé ditou, hein. Sa osi, fo fé atansion, hein, pou fé in bon kari poison, hein. Ou vé pa gout sa la ? Apré. Apré, non, sa, sé koi, sa ? Sa, sé bégné, mé solman, i fo shoizi in pé, na krevèt dedan, pa tout. Ah bon, dakor. Voilà. Donk, demoun lé alèrzik krevèt, i fo pa. Non, i pran lot. Ah bon, pran lot. Pran lot. Pran lot, hein. Lé bon, alor. Ben, Julie, ou la arivé, non ? Ah, mi vien gard in pé poison la, té. Li gard in pé poison, mé apré, bien sir. Non, mé mi vé voir Toto koman li dékoup sa. Li la mèt son ti linèt la, li lé d'une telle précision que il faut que mi voi sa de près, quoi. Ah bon, hein ? Voilà. Bon, é apré, ou fé parèy ? Ah non, mi gingn pa koup poison parèy, hein. Ah bon ? I fo èt in pé brikolèr, i fo manié é sirtou, i fo, moin, mi èm pa manié le kouto, moin. Ah, moin, mi èm kan lé déza dékoupé, ah, moin, mi kuizine ali. Mé mi koup pa. Mi lès sa o zom. Ah bon, mé sé la pou lé zom in zour. Ben. Kan ou viv dan in péi ousa na rienk fanm. Ou koné, bann péi, banna i apèl lé Amazone, Ben, si c'est des Amazones, écoute, les Amazones, elles sont reconnues pour être très, très fortes, voire plus que les hommes, donc il y aura pas de problème. D'accord, alors. Voilà. Ouais, sé koi out solèy la ? Sa, sé pa Soleil Réunion, sa, non ? Ah non, ça, c'est le soleil de Kanal Austral. Ah, d'accord, alors, bon, voilà, bah, tu vois. Moin, i paré, i fo pa mèt, J'ai pas compris, hein. Non, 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 i fo pa mèt, koman i apèl le produi nétoiyaz ? L'eau de Javel dedan. Non, i mèt pa l'eau de Javel, ou mèt pa de l'eau, mèt pa de savon, rien du tout. Parti rod bon la, par kont, hein. Parske apré, i tir tout le bann. Pou sa, mi va solèy inspiré. Bon, aswar, mi sa lès aou koup mon poison. Ouais. Eh, atann, ma domann in ti kou, na kèlkin i koné. Kisa ? Calix, domann in instan, poukoi i mèt pa l'eau de Javel dan le kanal ? Ben, Calix la pou fé son bégné laba. Ouais. Alor, nou, dan in instan, mi sa domann a Calix. Kosa ou la di amoin ? Poukoi i mèt pa l'eau de Javel dan le kanal ? Poukoi i mèt pa l'eau de Javel dan le kanal ? Voilà, poukoi i mèt pa l'eau de Javel dan le kanal, hein ? Atoumane, pétèt ou koné, non ? Atoumane avèk son ti shapo koman, Atoumane, hein ? Ah, ou lé bien ékléré la, hein ? Ah, poukoi i mèt pa l'eau de Javel dan le kanal ? Mé ou va détrui tout le bann poison. Tout bann zèf, tout à fait, hein. Ah bon, ah. Bernard i koné li, Bernard, poukoi mèt pa lo javel dan kanar ? Lontan té di, lontan té di mèt lo javel, i tié tout zangi, i tié tout zafèr. Ah, hein ? Fo pa mèt lo javel dan kanar. É lavé dé pêcheur lontan, dé pêcheur de chik in ti pé mal fondé, koi, hein ? Té mèt sa pou pa... Té mèt vou a lanvèr. A lanvèr, bin. É apré, té larg lo javel dedan, omoin, bann bishik apré, la, lé soulé. Ouais. Sa, sé désann, lézot i rant otomatikman dan la gèl de vou. É awa, avan lo bishik, koman ? Javelizé. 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 Apré, néna bishik blan. Voilà, bishik blan. Donk, Julie, ou koné poukoi mintnan i mèt pa lo javel dan lo kanar ? J'ai tout compris. Tout compris. J'ai tout suivi. Donk, tir pa lo kanar. Mèt pa dolo javel dan kanal, poli pa lo kanal. Non, pa dan nout kanal. Pa dan nout kanal. Voilà, lé bon alor, OK. Sinon, gingn pi poison rouz manzé osi, hein. Sinon quoi ? Poison rouz. Ah, et c'est un mets qui est délicieux, le poisson. Parske lontan, mèm dan kanal bishik, té poison la mèr té rant dedan, hein. C'est vrai ? Oui. Ah, ben, écoute. É ti zone, é... Mais tu sais, c'est un temps que tu me parles et que, si, peut-être ma la koni, mais comme mi té pa tro pèsh, peut-être c'est pour ça. Mais mi... Ou té koi, plis oranz, plis pom ke pèsh, alor ? Mé kèl rapor ? Bon, je sais pas, moi, lé in pé fruité. É aswar la, mé aswar la, pou sa la ariv aou, donk. Déza, ma voi, ma pran. Ah, pi de voi. Voilà, pi de voi, ma va alé zafèr, voilà. Atann, lo poison rouz. Eh, alon gard poison rouz aswar. Koman lo poison rouz, out voi va revenir ? Exactement. Mé bon, alor, hein, voilà. Reprenez. Il soigne tous les maux, le poisson rouge, maman, avec un petit peu piment dedans, un petit peu kotomili. Eh, mé piman, demann in ti pé osi. Toto, si mèt... Ben, i fé kari poison rouz, oubien... Toto, i mèt piman dedan la ? Ousa ? Hein ? Ah, ou mèm in poison, i mèt pa piman. Dopi kan in poison i mèt pa piman, hein ? Ah. É la fine mèt pil zépis la. Atouman, kosa la mèt dan zépis la ? La zinzanm, ouais, lay, ouais, é piman. Piman ? Piman, hein. La mi éklèr out do, out zorèy, out tèt, kou, tout la bien ékléré la, hein. Atann, atann, atann. Nou néna in problèm de limièr, nou, isi. Atann, atann. Soi nou néna tro, atann, soi nou néna pa asé. Atann, moin... Ah. La, ou voi bien ? Ah, ouais, la, ouais, la, ouais, la, ouais. Vizaz, hein. Voilà. Tourn aou, tourn aou, tourn aou ankor. Tourn aou. Non, pa pou moin. Tourn aou. Ok, mé ou voi tro, la. Ouais, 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 ouais. La, sa va ? Voilà. Zoli garson. La, ou lé zoli garson. É ou la raz moustas la ? Ben, moin, poin, moin. Non, i paré néna moun i fé raz moustas la. Ah, pèrsone. Té, mi koné demoun la raz moustas par amour. Ouais, ben, na demoun, oui, mé la pa moin. Kosa li ri laba, li, laba, li ? Ah, ou la fé raz ali ? Ben, bien sûr. Ma zamé u moustas, moin. Eh, ah, ou la pa, moun la fé raz out moustas par amour ? Non, sé pa par amour. Pa, avan, moin lavé moustas, moin. Ouais. Ouais, moustas. Ziskatan inn la di amoin, la di, té, ou rosanm zandarm, tout moustas. Ma razé. Par kont, ou lavé in Guidon Fabre, ah ben, ékout, li lé pa zoli. Moin, mi fé anlèv. É la, sa va, la, sa va, la. Ah, lé bon, mé fé pa politik, moin. Ou fé politik ? Ah, ouais, ah. Pa sèt idé. Hein, la boul la fé raz moustas par... Par la, par amour, sûrement, oui. Sûrement, sûrement. Oui. É la, pétèt ou koné, eh ben, nana demoun i fé promès osi, la, voilà. Moustas fé promès. Oubien shové osi, pou gingn in travay, pou, voilà, pou fé zafèr. Ouais. Ben. Mé bon, eh, moustas i pran lo tan pou pousé. Ah, sa va vit, sa. Ben, parlons pas le cheveu. É apré, kosa, konbien d'tan i pran pou razé ? Hein ? 5 minit. Té, konm koi ke 5 minit pou razé é in vi antièr pou pousé. Exactement. Hein, atann, nou demann in ti kou. É Toto ki koné, hein, sur, Toto qui a une très belle barbe, avèk sa, hein, Toto, konbien d'tan out moustas, out barb la ? Té, sa i fé 3 moi, sa. Toto, sa la barb Pèr Noèl, té, désanm i ariv la. Mi pans ma fé in karèm. Désanm i ariv la. Fé in karèm ? Ouais. Raz ali ? La, pi tir ali la. Ou tir ali la, alor ? Ben. Bon, bon, mi lès aou poison parske i rès pa bonpé pou koupé la. É apré, nou pas a la kuison dan in instan, hein. É i fo in ti kou Calix parske i paré Calix sa i fé lo bégné. Ah ben, mi èspèr. Sé pa ou i dové fé lo bégné ? Non, lé bon. Nou partaz. Partaz. É la ke poison, i mèt pa sa, i zèt sa, hein. Mi voi ou zèt la ke poison dopi talèr la, hein. Nou anlèv in ti pé. Bann bavir la. Koup la koupir la. Ouais. Ben, lé bon la. É li antann tcha. Li antann tcha. Tcha. Koman, gay ? Hein. Pèf, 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 tcha. Li antann tcha. I fo vréman in zour nou fé in protèk a limièr, soi nou la tro... Ah oui, fo marsh avèk. Fo marsh avèk, hein. Mé bon, Calix, i avans ? Ben, la, François i vé manz in natir. Sé pa... In bégné natir san bégné. In bégné natir ? In bégné natir san bégné. Néna, néna kèlkin lot koté laba. Toto, demin, konmsa, li gingn fé bégné glason. Ah ben, ékout, nou va éséyé in ot foi, hein. Aswar, non. In ot foi, konmsa, aswar, non. Oulala, i paré ke li gingn fé sa bien, li, hein. Atann, mi parl in ti kou. Non. Ou koné bégné glason ? Bégné glason ? Koman i fé sa ? Demann Toto, Toto i koné, li. Toto, koman i fé bégné glason ? Bégné glason, Bernard va fé in instan. Bernard, i paré ke sé ou lo spésialis di bégné glason ? Non, ou donn azot pou gouté, apré nou mèt dan luil. Sé bon ? Hein, apré nou tir, donn azot pou gouté, hein. Bégné glason. Bégné glason. Bégné glason. Atouman, ou koné bégné glason ? Non, bégné glason, non, mé moin té an Thaïlande, Bangkok, mi kroi, moin la parti manz in désèr. Mé désèr, sho, froi. Ouais. Inkroiyab. Bin, a l'intérièr lé froi, otour lé sho. É la glas a l'intérièr. Ah bon ? Mé sé konm in pé, mi koné pa koman i apèl, mé mi di, ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Tout moun la prèt amoin son shapo. Eh, imazine in bégné glason. Ouais, bégné glason. Ouais. A l'intérièr lé glasé, hein. Ou trap ali, ou anrob ali in ti pé dan in, koman i apèl sa, hein, in ti, Mé parèy ke lézot bégné. Ouais, avèk la farine, avèk du sèl, du poiv, in ti pé de, non, non. Hein, in ti pat, hein, é ou larg ali dan luil sho. Imazine koman sa i devien. In bégné konm in bégné sikré. Sikré. É la pat sikré, é ou romèt, sé pa moin, konm, lo glason dedan ? Pa glason, ou mèt pa glason, ou mèt la glas dedan. La glas, la glas. Ah, é apré ou mèt dan luil. Ou mèt dedan. Bin oui, oui, moin la manz sa. Oté, kosa i fé pa nou. É na Jean-Pierre Boyer ki vien la. Nou sava alé in ti kou. Vien, vien, vien. Ouais, Jean-Pierre. Ah, mes salutations respectueuses. Nos salutations distinguées. Oui, mé pou alé, mon shapo, s'il te plaît. Yes. Pou di, pou fé in ti bizou à Jean-Pierre. Hein, mi pé, mi pé. Jean-Pierre, koman i lé ? Sa va ? Dany, koman sa va ? Lé bonèr, nou ariv bonèr, hein. Ah, sa va bien, sa va bien. Jean-Pierre Boyer, Dany Ivara, ki fé plézir anou de vnir se soir gout nout kari poison rouz. Avec plaisir. Hein ? Sé sa. Exactement. Voilà. Poison rouz. Ananas, koi. Ouais, zananas, zananas, zananas. É ou la vi, banna laba atann koupé, la, zot la ariv o bon moman. Ou lé pa an rotar. Ah non, zot lé pa an rotar ditou. Non, ditou. Toultan nou an rotar, mé zordi. Non, non, Julie, banna lé pa an rotar. Absolument pas. Absolument pas. Lé bon. Alé, nou sava. Ah, ou lé invité konm atann kui ou èspèr kui ? Atann kui. Ouais, atann kui i égzis pa shé nou, sa. Non, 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 non. Non, mé atann kui, moin. Ah, ou atann kui, la ? Ou èspèr. Mé atann kan lé kui. Ah bon. Ou èspèr. I fo konté a pé pré 1 èr, 1 èr é dmi, hein. Lo tan ki kui, lo tan, é, mi amèn mon shapo, moin. Oui, mets ton chapeau de cow-boy. Ah, mon shapo de cow-boy, lé bien, mon shapo de cow-boy, non ? Ah, i va bien. Ouais, ouais, proshèn foi, mi éséy la kaskèt osi. Ok. Lé bon ? Pas de problème. Alé, alon, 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 alon. Alé, alon. Éséy, korèk. Mèrsi. La pankor fini nétoiyaz poison mèm. Ah ben, é Toto, mèm, i nétoiy ankor. É Toto la di amoin, vien gardé, parske li nétoiy sa de fason trè minutièz. Oui. Li pran son tan, li nétoiy sa, é sa, sé fabuleux. Ah ouais. Toto la pankor fini mèm dopi talèr, nétoiyaz, alor ? Non, mé la kuizine, la. La kuizine lé fasil, sa. Tout domoun i kuizine. Mé la préparasion lé pli difisil. Hein. Ben ouais, donk la, sé lo nétoiyaz ankor. Ou va nétoiy inn par inn. Ou va grat ankor tout lé ti truk noir, ou machin. Les petites, comment il dit là, les petites cailloux de sang, et cetera. Faut enlever tout, tout, tout. Li pran son ti kouto, li anlèv. Lé trè minutieux é la, ou voi vréman, koi, lo travay ke li fé. Deux fois plus de temps pour nettoyer que pour cuisiner, hein, c'est ça ? Tout à fait. Mé in poison, i fo ke sa soi bien nétoiyé. Lé zot i trap la mèr, lé difisil. Ah ouais, donk pran lo tan pou nétoiyé ali apré. Konbien d'tan nou la parti, nou, gran matin ? Ouais, ouais, rakont listoir de Kanal Austral, hein. Dopi 4 èr di matin, nou la parti, 4 èr di matin. Oui, oui, hein. Hein ? É li na touzour la pèsh aswar pou li fé son poison, tu vois. Rakont listoir de mon Kanal Austral, hein. Mé kèl zistoir, Mama, nou yèm lé kont, nou. Oui, oui, sé in kont, sé in lézann osi, sé in lézann. Kont é lézann. Kont é lézann, voilà. Le fantastique. Ouais, fantastique. Bon, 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 tout de suite, on va in instan pou la kuizine, hein. Hein ? Lé bon, hein ? Ok. Ah, lé bon, lé bon, la, lé bon, la. Alex, sé bon, la, la fini, la, la viann, la ? La fé in zéan. La fé in zéan. La viann, sé in zéan. Ah, la fé in gro bégné zéan. Iceberg. Hein ? Ben, bégné zéan. Hein ? Konmsa, i lès la plas pou banna fé poison. Ouais, ouais. 5 ans. Ah. Sa, sé la rout, la, Guillaume. Koz moto. Koz moto. Ben. Hein ? Zot i yèm sa, moto, zot, hein ? Sa, son moto ali. Eh, kosa pou moto ? Rien. Kalpi la tonbé, la kasé ? Non. Hein ? Eh, ou sa oir trial, demin ? Hein ? Ou yèm sa, trial ? Oui. Ouais, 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 ouais. É ou la pa pèr, parske ou fé parèy konm sa ? Non, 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 li la pa pèr. Bah, son moto lé pa fé pou sa. Son moto pa fé pou sa ? Ok, Guillaume, mi lès aou la. Oui, bon. Chloé, talèr arivé, pi nou koz in ti pé. Mé bon. Hein ? Ti kari poison rouz ? Ouais. Konmsa, ou ? Mi manz, mé mi yèm pa. Ou yèm pa kari poison rouz ? Non. Tan mié, nora plis pou lézot. Tan mié pou zot. Néna in ti kok frit la. Sa oui. Lé bon ? Oui. Dakor, alor. Bégné légim non pli ? Si, mi manz. Ben, bon, na bégné légim laba. Ma manzé linstan. Ok, alor, sé bon. Toto, in ti poulé frit osi, alor ? Voilà. Non, parske parèy, na bann marmay laba i manz pa poison rouz. Ma di, tan mié, nora plis pou lézot. Ah bon ? Ouais, ouais. Marmay i manz pa poison rouz ? Oui, bann sivadi, soi dimanz pa sa. Sa, sé pa bon. Yo, i yèm pa sa. Hein, bien, la, ou pé kroir bann marmay koméla. Non, mé défoi, i di amoin pa, mé apré, kan fine kui tousa, bon, bin, i manz, hein. Ah bon, bon, alor, hein ? Sirtou kan Toto i fé. Ah, ouais, ouais, gard Toto koman i nétoy sa bien. Sé ninport. Toto na la pasians pou nétoyé, hein. La kuizine, sé troi par de préparasion é in par de kuison. Hein ? Sétadir 25 % de kuison é 75 % de préparasion. É 25 % d'amour. Eh ben, apré, ou fé 125. Ah bon, 125 %. La kuizine, sé lo pli fasil, la kuizine. Hein ? La kuizine, sé lo pli fasil, sé la préparasion i kont, hein. La préparasion i kont, la, hein. Sé sa i amiz plis. É la, lo kok la, koman sa i fé, in ti roti ? Sa i fé in ti roti. Ti roti kok ? Konm Bernard na labitid fé. Ah, konm Bernard na labitid fé. Mé bon, mi koné ou suiv Bernard toultan dan la télé. Ah oui, oblizé kopié si li. Oblizé kopié si li. Ouais, blag, ouais, blag. Alor, Patrick, bienvenue. Bienvenue. Eh, aswar, li lé aspé kui. Ah oui. Eh, sé in kozman kouyon, sa, non ? Pou dir, non, li lé aspé kui, pa in kozman kouyon, sa ? Pa tèlman. Pa tèlman, alor. Parske défoi, ou lé an kuizine. Oui. Ouais, é kan ou lé pa an kuizine, ou vien manzé. Oui. É kan ou vien manzé, ou lé aspé kui. Normalman, oui. Amoin, tou lé zour, aspé kui. Ah oui. Toultan. É kari poison rouz, la fé ou fé sa ? Oui. Eh. Ouais. Eh, la fé ou bien sa, hein ? Eh, i fo in koudmin pou gingn réisi in kari poison rouz, non ? Non, pa tèlman. Pa tèlman. Ouais. Ou doz ali bien son zépis. Ouais. Ouais. Toto, i paré la, sé sekré, sé dialoug. Toto, i di pa rien, li. I di pa rien, li lé sekré. Ben. Ah non, li lé pa sekré, li lé sekré. Li lé sekré, hein. Toto i di pa rien. Mé alé oir in ti kou laba. Ouais, ouais. Ah, gard, gard koman i mont amoin lo doi, la, la. Kosa la arivé ? Li di, arèt, li lé pa an pénitans, sa di, dépêche, kosa i fé sa ? Oui, ah, ben voilà. Ah, il se presse, hein. Il est impatient, là, voilà. Alor, kosa ou té vé oir ? La, ma fine, zoignon, mi mèt dedan. Sa, sé lo rougay mang, hein ? Sa, sé lo rougay mang. Hein ? La. Toto la bat, hein ? Ouais, sé Toto la fé mang. Té, Toto la bien bat mang, la, hein ? Ah oui, Toto. Toto i bat mang. Ah ouais, Toto. Li bat mang, li bat poison. Toto, vien rakont anou lé zistoir si mang, parske Toto, lé zistoir si mang. Oui, tout à fait, tout à fait. Atann, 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 vien, rovien, vien, rovien. Alor. Kosa ou fé la ? Ah, sa sé lo poulé, la, alor. Ou rovien lo poulé. Poiv, de sèl, sé tou. Bien mèt. Na poiv, de sèl ? Sé tou, ba. Sé tou. Hein ? Ah, lo mèt siav. Mèt in pé siav dedan. Mé sa, fo pa di Bernard sa. Bernard i èm pa sa, li. Ah non, Bernard, ah, ou, sa, Bernard, ou, Bernard lé pa bon, la. Shakinn son système. Shakinn son teknik. Bernard i mèt pa siav ditou, li. Ah. Sa, li la pa antann parlé ditou de sa. Non, non. Bernard, la shanz in pé antretan. Non, mé amoin, pou bann marmay, mi oblizé fé konm marmay. Akoz marmay. Mé mi aprann azot la kuizine kréol, mi sa pa aprann azot la kuizine mélanzé. Mé dan lé kréol, lé shinoi osi. Oui. La, tout bann shinoi i sanz in pé. Non, nou aprann azot shinoi. Lé zot la, non ? Akout, nou aprann azot shinoi osi, mé nou aprann kréol osi. Hein ? Nout promié kiltir. Mé in poulé frit, pétèt in poulé frit. Pétèt poulé frit shinoi osi. Hein ? Mé i vé pa dir, i vé pa dir ke si nou mèt pa siav, nou pé mèt dot produi shinoi osi, hein. Toto. Atansion, hein. Ah bon ? Sé pa ke lo siav shinoi, hein. Ah bon ? Atansion, hein. Lo siav, nou mèt pa, mé dot shoz, nou pé mèt. Voilà. Dakor ? Sé bon. Hein ? Sèl, poiv. Nou na rien. Nou pé mèt, par kont, ou na vétine, sa fo pa mèt. Hein. Sa lé pa bon pou la santé. Ah, diskrimine ankor, bann shinoi i gard anou la, la. Ah, bann la mèm. Mé bann la mèm la di dan la télévizion, pa nou la di, hein. Ah ouais, mé ou kroi tout sa i pas dan la télé ? Ah, ben, mi ékout lé zinfo. Dan lémision de kuizine la, toultan la vérité mèm. Tout sak nou di, ou kroi lé vré, ou ? Hein ? Tout sak demoun i kuizine la, ou kroi lé vré, ou ? Ou té néna omoin 60 % lé vré, non ? Ben, lé 40, kosa ou fé avèk ? Ah, ben, sa i ramas. Apré, nou zèt. Bon, moin, mi néna in paké kamarad shinoi, kan i parl de vétine la, ou té gard amoin kouyon, i fèrm lé zié. Ah bon ? Oui, anfin, i fèrm pa lé zié, i rouv lé zié, eskiz amoin, parske, banna i gingn pa tro fèrm lé zié. Non, banna toultan lé zié fèrmé. Oui, oui, in ti koukou a tout bann kamarad shinoi, hein. Ah oui, amoin sé parèy, hein. Parske banna i gard amoin osi, zot, hein, donk shakinn son tour. Voilà. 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 Mé bon, sé dé super kopin ke nou néna, dé shinoi. Mé nou na rien kont. Ouais, Yoki, Yoki. Yoki. Ouais, hein. Nou na rien kont lé shinoi, hein. Ah, non. Ah, nou èm bien shinoi parske nou tout koné. Promié magazin, kan sa va dan lontan, magazin shinoi. Ouais. Hein, banna i asiz dé ri. Ouais. Apré, i fé koi dé ri daou, ouais, pou vien lo matin. Sa lontan. Ou konpran ? Sa lontan. Ouais. Lé bann shinoi konmsa mèm. Ouais, ouais, ouais. Donk, aou, siav, pa ditou. Dan lo ri kantoné, ou mèt pa ? Non, mé, alor, non, sé pa méshan, sé shakinn son afèr. Shinoi, anfin, ou na in problèm avèk siav ? Non, moin na pa de problèm avèk siav, moin. Mé shakinn son teknik. Shakinn son afèr. Hein ? Mé mi itiliz produi shinoi, moin. Ah bon ? Ouais. Mé pa siav. Voilà, pa méshan. Hein ? Pa Pa vétine, pa shak. Lé bon, alor. Sot zuit, tout bann zafèr i itiliz. Ouais, ouais. Hein ? Ouais, bon, alor. Hein ? Ok, alor. Sé bon ? Julie, moin, Julie, ri dèrièr laba. Oui. Koman sa i spas ? Ah, mi demann a mé konpèr si tout i spas bien. La di, ah, la, i spas bien. Mèm la, té Julie. I spas bien. Ah la la. Ah bon, nou atann lo poison, alor. La, ou lé avèk lo kok, la. La, ou tiens pa di, ma rakont in zistoir, la. Ben, rakont in zistoir. Ah, parske tout lo moun i fé in rougay mang. Eh. Hein ? É la di konmsa, sé Toto la bat lo mang. Ouais. É ta, alor, Toto la bat lo poison. Francis, li mèt amoin parske pou son épis, li di amoin konmsa ke la, li la mèt tout lé zingrédian k'i fo, mé i mank lo sèl èk lo poiv, alor li fouy in trou konm in pi, li mèt tout o milié konmsa. Ah bon ? Sa, son zistoir. Sa i fé sa ? Sa fé in ti volkan. Fé in ti volkan, sa, di aou. Ou koné, Atchouma néna in sekré, sa, ou koné ? Ah, ou tout à fait sekré, oui, sekré, ouais. Ah, sekré. Néna in sekré, hein. Sa, Atchouma, sa. Lé bon, la. Bon, kosa ou fé avèk bann lay la, la ? Sa pou Toto. Sa, sé pou Toto. Sa, lay pou son roti. Son roti. Ben, ot lay la. Non, moin, ou pa lo promié, mèm moin. Son komi. Ouais, son komi. Mé toultan nou lé avèk. Son asistan, voilà. I gingn pa larg, lé la, l'un sur l'autre comme des petits enfants. Ben, i gingn pa larg sa. Lé bon, alor, ok. I gingn larg, moin, i gingn larg, moin, ouais. Eh, nou atann kari poison mèm la, lémision i komans pi lontan, poison la, la. Kari poison. Nétoy, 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 eh, dopi talèr. Grav la, lo kari poison, sé an dernié, hein. An dernié ? Ah oui. Mé bon, an dernié. De toute façon, c'est que la fin. Ça va, je tiens le coup, grâce au beignet que Toto et tout le monde a fait passer à nous tout à l'heure, donc ça va. Fé lémision aswar ? Non, non, pa. Ah, dakor. Ben, lémision de kuizine solman. Non, parske défoi, néna in mizisien i vien, in shantèr i vien. Zot néna Jean-Pierre Boyer. Non, amoin, Francis. Mé Jean-Pierre, ali, se soir, li la di, ah, sa, moin, Francis. Amoin, Francis, Jean-Pierre, sa shant in kou osi, nou gingn shanté, nou té. Bon, alor, ok, nou atann sa avèk inpasians. Ah, ben. Ben, talèr, la. Aranz pou talèr. Ben la, nou la pou gouté. Alor, nou anlèv in ti pé mang, san piman, kokot. Ouais. É nou, nou fé nout kokot. Ah, ou sé san piman toujour, alor ? San piman toujour, oui. San piman toujour. Sa fé manz kari poison, ou la parlé, parèy, la mèt piman dedan. Ma tiré san la sos. San la sos. Oui, ma pran rienk lo morso san la sos. Mé bon, alor, hein, ou koné ke nou, san piman. Mé sé koman la sos ? Koman la sos ? La sos, la sos. É koman ou anlèv dolo ladan la, man ? Non, pèrsé. Apré sa, koudmin ? Avèk la min. Mont in koudmin la. I paré k'ou néna in min lé kosto, hein. Il y a une force dans la main. Ouais, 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 ouais. Oui. Ali, ali, fo pa fé machin, li, zoué pi, hein. Ah, li éléktrokit aou, hein. Ah, éléktrokit. Eh, ouais, moin, ouais, moin, pa lot. Ouais, moin, li éléktrokit pa. Èl la, li ékout pa sa. Julie, la dolo la, i sa. Mé sé son mo a li. Sé du néologisme, non ? Sé koman i apèl sa ? Du néologisme. Néologisme, voilà. Voilà. Ah, ah, ouais, lé pa bon sa dan la télé, hein. Moin, mi di, waouh, moin. Alor, kosa i fé la, poison la, i kui, kui pa ? Poison pa ankor, atann. É sa, sé kari sa tèlman vit, donk fé isi la fin. Ah ouais, bon, mé sa va bien la, bien la, aktièlman la, banna, kosa i fé la ? Ah, ben la, lo roti, ben. Lo roti, hein, lo roti i marsh, lo roti, ouais, i fonksionn bien. Ok. Hein ? Ou la fin ? Non, non, non. Gay, atann, gay, atann. Ou lé pa ankor an ipo la ? Non, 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 non. Non, non, lé bon, la. Bégné, bégné, ranpli in pé lo vant. Hein, bégné, hein, lé bon. Poison rouz, i èm sa, non ? Ah oui. Akoz lo poison rouz ? Mi èm poison. Sa shèr lé méyèr ke lézot ? Mi manz tout poison, moin, mé apré la diférans, la kalité. La kalité. Vous avez vendu cher. Lé pa lo pli shèr, lé méyèr, hein. Mon papa, mon défunt papa, li té pêcheur de métier, hein. La toujour di, poison rouz, sé poison promié katégori. Ah. Apré, la dezièm katégori é troizièm katégori. Vous connaissez troisième catégorie, c'est quoi ? Hein, pêche cavale. Dakor, dakor. Ben, sardine de trap la sèn. Oui, oui, oui. Dezièm katégori, sé bann ton, bann bonit, é mèm poison zone. Dakor. Hein ? Promié katégori, sé la poin sekré, hein, poison rouz, kabot fon. Voilà. Dakor, dakor. É sé pou sa ke la katégori i difèr an fonksion lo pri. É lézine ou koi, sa i lé kèl koté ? Ah, lézine, dezièm katégori. Dezièm alor ? Ah, dezièm, dezièm. In bon kari lézine osi, bon. Ah oui. Mé bon, Toto, la proshèn foi, i fé kari lézine. Mé bon, anvoyé, anvoyé, sé gars. Ok, alor. Mé bon, la, nou fé in ti roti kok, hein, dékouvèr, in ti kou, in ti kou, alor. Hein ? An fèt, la fason, son zépis, la fason li mèt dedan, lété diféran. Ouais, ouais, é la, li la fé sa diféraman, hein. Oui, oui. Li la fé revnir, apré, li la mèt in ti pé zépis konm lay. An fèt, la, li la fé frir dabor lo kok. Ouais. Apré, la, la mèt lay tout avèk. Ouais. Lay, lo tin. Lo tin, poiv, avèk lot zafèr la, kosa li ankor li mèt la ? Kosa li mèt ? Lot la, sé koi, Julie ? Kosa li mèt dedan ? Poiv avèk koi ? Donn koi ? Dan lo roti. Dan lo roti, li la mèt du poiv moulu é li la mi du jirof. Jirof. Jirof, voilà. Voilà, jirof, hein. Voilà. Bien, ou noré fé parèy. L'ail, le thym. Hein ? Ou noré fé parèy ? Oui, parèy, hein. Parèy mèm alor, hein. Ah, dernié afèr, la oublié. Kosa ? Siav. Ah, ou arèt. Bernard lé a koté ou, mi fine di aou, ou arèt. Ah, lé bon, li lé pa li. Mé sa mèt li. Mé li lé pa li, mé shakinn son teknik. Ah bon, dakor, hein. Ah, voilà. Ah, ou mèt siav la. Ti larm. Ben, ah oui, in poil. In ti larm. Apré. Toto, li mèt in ti larm. Hein ? Ah oui, mé bien sir, i donn du gouté. Ah, non, sé pa sa. Ben. Voilà. Oui, amoin la. Ou yèm pa siav ? Ah si, siav lé bon, sa. Ah voilà, li di sa tout lo moun. Non, li yèm pa, li yèm pa, la. Li yèm pa sa, li yèm pa siav. Eh ben, akoz ou lé pé noir, si bien, hein ? Les couleurs ne se discutent pas. Mé lé déza noir, té. Voilà, hein ? Exactement, hein ? Donk, ou rogard in marmit vid ? Ouais, sé lo prinsip. Ouais, sé lo prinsip. Nou atann ke tout lo i disparé, évapor, é ansuit nou mèt luil é apré nou mèt lé zépis. Sa, sé pou lo poison, sa ? Sé pou lo poison, Toto ? Oui. Anfin. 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 On est arrivé à là. Bernard, anfin lo poison, hein. Anfin lo poison i ariv. É la atann lontan pou lo poison, François, hein ? La, luil la arivé. Luil la arivé, hein ? Luil la arivé. Eh, mé mèm luil la, ou zoué pa avèk sa, ou, Toto ? Eh, poison, fo mèt de luil ? Non, mé... Gard koman Bernard i gard aou la. Ah ouais, bah, koman ou mèt lo tès, ouais. Nou na kan mèm 5 kilo, papa. Nou na kan mèm 5 kilo. 5 kilo. Calix. A di, zoué pa avèk de luil la, hein. A di, ouais, mèt de luil, hein. Oui, oui, oui. Apré, Toto i koné, lom d'afèr i koné son afèr. I koné, i voi. É kosa ou mèt la, la ? Sa la. Sèl dan luil. Oui. Poukoi i mèt du sèl dan luil, hein ? Mi rapèl pi, Toto, poukoi i mèt de sèl dan luil ? Bah, koman ou fé, koman ou fé ? Pou fé. Hein, pou gardé si, non, Toto, pou gardé si ou gingn mèt lé zoignon apré dedan, sé sa ? Non, pou évité ke i krout. Ah, dakor. Lo sèl, mèt dan luil, i krout pa, n'est-ce pas, Toto ? Non, ben, shakinn son manièr de fèr. Moin, ma vi té fé koman. É apré, i fo nou kui sa. É ou la di amoin la dernièr foi, lo sekré, sé lo fé. Ah, oui. Lo sekré, sé lo fé. Si nou na fé. Hein ? Parske nou na in pé d'moun, na fé partou. Moin, sou la marmit la, la, sou la poêle la, la, ou pé pa fé. Ben, kan na fé partou, fo étinn, sé tou. Non, mé fé partou. Ah ben. Fé la kuizine, ben, dé fé a gaz, mé si na du fé partou, ben, i fo étinn. Pou la sékirité de tous, hein. Et d'ailleurs, nous avons les extincteurs pour cela. Kan la di na demoun, na de fé partou. Non, ben, eh, Dali, na l'extincteur pou sa, hein. Bon, atann, atann, mi mèt sa poin mintnan, hein. É ou la mèt tout bann zépis osi, voilà, konmsa, ékout amoin. Ékout amoin. La, ladan, ou navé lay, ou navé zoignon, non, lay, zinzanm é piman. É la, épi apré, kurkuma. Calix, sé ou ki bon, kurkuma, ou kurkuma, kurkuma. É lo tin, lo tin, lo tin. Hein ? Mé, eh, la, sé in kuizine tout lo moun la fé, hein. Ah, tout lo moun la trap lo tin la dedan. Ah, li la bien édé. Donk, la kuizine la, in ti pé osi sa, hein. Ah, oui. Ah, ben. Li la bien édé, sé zot bébé, li la bien édé se soir, hein. Bon, ben, la ankor rien mèt dedan ? Ah non. Ah, moin, ma mèt marmit de fé, ah, mèt marmit, mé la osi. Mèt la tomat. Mèt la tomat. Voilà. É ou la vi, François, nou la fine bien la, hein. Ou la vi ke l'enjeu, tout est dans la rapidité, hein. Tout est dans le timing. Le timing, hein, i zoué pa avèk sa, hein. Ah, déza, lo fé lé bon. Mé mi koné pa Toto kosa li néna, mé ou oi son kari poison la. Lé ékselan. Oh, lé ékselan. Ékselan. Ma fine gouté, hein, pandan plizièr foi, hein. Ouais. Hein ? Sé ékselan. É li la, i zoué pa avèk sa, ou oi, kan marmit lé sho la. Hein ? Ou koné lèkspresion, i bat lo fèr kan lé sho ? Ébin, Toto, ah, osi sé parèy, i bat lo fèr kan lé sho. Mé koman ou vé bat kan lé fré, toi ? Ah bin, apré, i kui. Hein ? Ou oi koman marmit lé sho la, i fo trap tout la dedan. Bin oui. Mé bon, hein, Julie, lé vré. Bien sûr. Bat lo fèr kan lé sho. Tout à fait. Voilà, hein. Toujours. La, apré, la, ou atann in ti pé, la, ou kraz lo bra. Bin, atann, la, nou lé avèk dé zami. Apré, nou la fé son vant. Ouais. Demann ali konmsa, si ali, si apré, la. Tout manièr, la. Hein, kèl ou préfèr ? Ou préfèr lo vant, lo do ? Mi koné pa, moin. Bin, di amoin, ou préfèr in vant oubien in do ? Bin, lo do lé bo osi. Ah, bin, zistoman. Ah, bin voilà. Li la bien di, non, mé li la rézon, sa. Eh, mé si ou fé lo vant, koman ou viv ? Bin oui. Hein ? Kan in moun néna in gro vant, la, i vé dir son kont an bank lé gro osi. Ah bon ? Bin, pa pou moin. Moin, mon kont la pa rien. Regard le dos, on ne sait jamais, hein. Regard le dos, alors. Regard le dos, hein. Voilà. Ou koné lèkspresion fé do ba, do ron, fé le do ron. Faire le dos rond, je connais cette position en yoga, mais après, non, faire le dos rond. Non. Ah, si, si. Se courber, se faire tout petit pour éviter les problèmes. Voilà. Oui, oui. Moun i di, ouais, na fé, ou fé le do ron. Ou fé lotrish. Ou fé lotrish. Voilà, voilà. Voilà. Lotrish, ou mèt la tèt dan le sab épi apré ou mèt... On ignore les problèmes. Non, mé le problèm de fèr lotrish, sé ke a shak foi ou fé... Ouais, mé ou dèrièr, non, mé... Ouais, non, mé atann, gard sa, koi. Ah, toujours pour casser un peu cette image-là, mais oui, bah, écoute, voilà, hein. Plézant, plézant. Plézant. É pandan se tan, tomat i plézant pa, i kui, hein. Hein ? François, koman i fé la ? Ah, mé i resanm bien sa de mi fé. Ah ouais. La koulèr, la koulèr lé bèl. Ah oui, bien abitié, bien abitié. Hein ? Ah, li sa pa, li koné sa pa. Bien, nou pa abitié, ou la kuizine Toto ? Non, promié foi, moin. Promié foi. Mé la kuizine lé zoli, kan mèm. Ah, mé le boug la plis abitié avèk la kuizine de Toto, sé ou ? Ah, moin, mi pa abitié, moin. Konbien zané ou koné Toto ? Oh, na pa in sièk, moin. Moin, 100 an. Dopi la titine. La poin. Dopi la titine ? Ah, mé lé dé lé parèy, dé frèr, hein. Mé non. Dopi talèr zot i shamay azot, i fé la moral. Mi sé pa, sé ma voi se soir. La falé kroiz anou. Donk, fodra si fèr. La falé kroiz anou an 1978. 1978. Ousa sa ? An Frans, laba. Franconville. An Franconville, laba. Ah, mi lé pa né, hein. Falé kroiz anou. É zis o moman ke mi rotourn, é li i ariv. Moin, i pran la plas. Ouais. Donk, li la ropran la plas koté Mathé Savard. Ça a été le coup de foudre. Ouais. Toto, avan ou lavé la barb, ou lavé poin ? Non, mé pétèt. Ah, tiens, pa tro. Mé lès amoin barb, bizin azot. Non. Ma tiré. Bin, ah oui, la tiré. Ah, moin, ma la ropran la plas. Mé koman la ? Amoin, Jean-Claude. Amoin la. La pa pèrsone i di amoin tir, hein. Ah. Moin, volontié, moin mèm. Madam la di osi. Ah, sa koméraz. Oui, sa pétèt Toto, pa moin. Oui, sir. Arèt anbèt azot, hein. Oui, sir, la poin ti madam dèrièr. Mé bien sir. Nou koné, nou. Mé bien sir, na son ti madam dèrièr. Alor, koz, koz pa koz. Non, ankor. La di oui, pik. Non, ou koné akoz ma tir la barb ? Ouais. Bin, eh, sa fé promès. Moin lé noir. Tout le moun lé konm ou, koi. Ah, ou, promié foi. Moin lé noir, mi pé pa, moin lé noir, mi pé pa avoir la barb blan. Ah, ma tiré. Non, mé va ou bien. Parske moin té blanshi tro, moin té blanshi tro. Mé sa te va trè bien, Francis. Sa lui va bien. Ouais, mé Toto, la barb Toto, sé ansanm. Bin oui, voilà. Voilà. Mé la, Toto, la, li ariv, la. Ah oui, ah, mé mardi, mi anlèv. Mardi, ou anlèv. Dakor, i zèt sa konmsa. Dakor, i zèt sa. Rom. Rom, sé rom. Rom. Taba rom. Rom. Taba rom. Huit. Huit. Non, non. Cinq, cinq. Sé la tièr troi, la tièr sink. É sa bon kalité poison, ti bayar, hein. Sa pa ninport poison, sa. É la, ou pran in ti kou konmsa, hein ? Kouyaz, kouyaz. Sa kouyaz. Kouyaz. Sé kayanm, papa. Hein, kayanm. Hein ? Mé bon, alor, OK. Ou la bien vi, la, koman la dedan, hein ? La, délikatman, bien. Ah, la zété, la zété karéman. La zété dedan, hein ? Karéman. De tout fason, hein, le sekré, parèy, sé sa. Bin. Hein, i fo zèt ali dedan. Zèt ali dedan. Bin, ou la bien vi. Déza, na dolo a la boush, la. Hein ? Na dolo a la boush. Na dolo a la boush, hein ? François, vien. Ah, gard sa. Lontan, konm la di. É la, lès ali bien. Très beau mouvement effectué par Camille. Eh, il fait froid. Toto, il fait froid ce soir. On va pas m'en voir. Eh, Bernard, kosa la ariv aou in ti pé aswar la ? Eh, ce soir, mi vé antann in pé Bernard. Bernard, dopi larivé, ma pankor antann Bernard dir amoin in afèr. Bernard. Mé ma pa rien pou dir. Di amoin in ti mo la, pa rien pou fé aswar, Bernard. Eh, Bernard, pa grav sa, lès ali kozé. Fé in ti koukou aswar. Fé in ti koukou. Non, lé bon, fé in ti koukou, Kanal Austral. Lé bon. É tout lé zami lé la. É an tou ka, sé in plézir d'èt avèk Toto, parske sé la promièr foi. Mésyé Gouvin. Mésyé Govindin. Mésyé Govindin, hein. Super. Son ti zafèr. Non, mé i paré ke défoi, la, i fo pa dir Govindin, i fo dir Govindin. Govindin. Hein ? Pardon. Govindin. Govindin. Govindin, in ti pé. É la di mi na le droi. Na le droi. Govindin. Bin, a fors. Hein ? Eh, arèt aou, mésyé Govindin, lé bon. Ah. Govindin. Oui, ou té koné Govindin, ou ? Dan la télé, ouais, zamé vi ali, moin. Ah, zamé vi ali. Promié foi. Promié foi, alor. De pré. Mé bon, alor. Ouais. Hein, ah, ou koné mésyé Govindin ? Oui. Govinda. Govinda, kosa i vé dir ? Govinda. Ah, sa èksplik amoin in afèr, hein. Mé Toto sa èksplik amoin in afèr. Oui. Hein ? Toto di konmsa ke kan banna i di Govinda la, hein. I di pa Govinda. Govinda. I di Govinda. Donk, Govinda. Dakor, dakor. La, mé sé in pé malbar, sé demoun lé pa vré. Mé konm Toto lé la. Atansion, sa gingn komantèr la. Hein, le mo Govindin. Hein. An Inde laba. Si pou rakont, si pou rakont, Govinda. Govindin. Govindin. Si pou rakont, mi di la vérité. Oui. I fé apépré kinzèn d'ané de sela. In fanm mèm la poz amoin la késtion, li di amoin koman, li di amoin koman, nou di Govinda. Koné, moin té inkapab réponn ali. É apré, kan moin ti aprann, moin la konèt sé koi. Moin la rigolé parske li la di amoin, sé, an plis, sé moin mèm. Parske banna kan i di Govindin, Govindin, Govinda. Govindin, Govindin. Donk, olié, toultan nou abrèz, bann gramoun lontan i abrèz, i di Govinda. Mé la, moin, i di pa Govinda, i di Govinda. Govinda, sé sa. Voilà, la. Kan i tié in kabri, oubien voilà, i di touzour Govinda. Mé nou, i di Govinda, i di Govinda. Govinda. É nou di Govinda, nou sa pli vit. Ah, dakor. Hein ? Julie té koné sa, li, parske la, ou lé a fon dedan, non ? Ke mi a fon dedan, bin, mi koné. Bin, di ali, Toto. Koi ? Ah, ou koné bien. Ou koné bien, oui. Sa malbar ant nou la. Ankor malbar. Kisa néna zano dan né ? Bin alor. Ah bon ? Mé sé vré. Tout à fait. Ah, moin ? Ah bin, ankor éré. Mé bon, voilà. Fo pa fé ninport koi non pli, hein. Non, non, non. Bon. Donk, an fèt, isi a La Rényon, tout lé in istoir de rakoursi. Voilà, mé apré, koné, i fé pans bonpé de shoz, é apré, sèt fanm-la, vréman, té super, parske sé akoz d'èl moin la parti aprann tousa. Ouais. Donk, li la rann amoin sèrvis. Ou parl tamoul ? Ou ékri tamoul, non, ou lir. Kouramman, kouramman, mi gingn lir. Ou gingn lir. Parske pa la aprann, mé mi fé pa. En admiration. Pou moin, mi fé. Pou ou fé. Oui. Dakor. Voilà. Donk, dé tèks an tamoul, i pé traduir amoin, non, ah, sé... Eh, Julie i èm sa bien, Julie la aprann bonpé de shoz. Julie, Julie lé a 100 % ladan, li. 100 %. Non, sé pa 100 %, sé tout sinpleman ke sé ma kiltir, sé iné, sé konmsa, sa m'intéresse. Dakor. Sé pa on est à 100 % dedans, on n'est pas. Ça m'intéresse tout simplement. Non. Ou fé zamé dé shoz a moitié. Non, c'est depuis tant petit, tu es dedans et puis c'est tout, c'est pas à 100 %, 200 %, 300 %. Moi, c'est pas ça. Ça m'intéresse, j'aime ça, c'est tout. Dakor. Donk, ou lé a 100 %. Même pas. 50 %? Li intérès aou a moitié ? Non. T'as mangé quoi ce soir ? Poisson rouge. Ou la pankor manzé, mé sa mi fé pèr pou la suit. Ah, dakor. Li demann amoin bien kosa i vé dann poison la, hein. Alé, lé bon. Arèt gard amoin, lé bon. Alex, kosa i ariv ? Di Toto, vien. Toto la di aou vien. Toto la di aou vien. Hein ? Ah, fine bon la ? Ah, lé bon, mé... Sé sa, vit sa, in instan i kui sa, non ? Poison, oui. Hein ? Bien, in instan sa i kui sa. Ah, poison, oui, poison. Poison, oui, sa, vit sa. Et surtout, la petite astuce aussi à savoir, ce que Toto m'a dit, on ne rajoute pas de l'eau. La sauce qui a été faite dès le début. Akoz ou koz fransé la ? Parske mi koz, ah bon, dakor. Normalman, sé koi le problèm la ? Arèt koup amoin, hein. Non, mé tazantan, in pé fransé, bon, Jean-Claude. Ben, alor, i di aou lo, ke ou la mèt dopi le débu, si ou préfèr. Li préfèr. Ou rajout pa de lo apré. Ah, sé fatigan, ouais. Ou rajout pa de lo apré, ou lès réduir la sos, ou mèt pi de lo, ou mèt pi rien dedan. Lé bon. É le rézilta, ben, èstonpé, le rézilta. Èske in poison rouz i pé krouté ? Ben, Toto, alor, si atann, i pé krouté, si atann, moin, mé défoi, si ou vé fé kari bishik, fé bien krouté, non ? Ah, ben oui. Èske in kari poison rouz i fé krouté ? Mé tout zafèr i fé krouté. Bien, la, ou la déza fé krouté kari poison rouz, ou ? Moin la zamé fé kui lo poison rouz, moin. Ah, non, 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 non. Hein ? Krouté poison rouz. Bien, la, ou la zamé fé. La, tout le moun i gard dan télé la, la va di konmsa, si, si. Hein ? Non, isi, ma fini. É alor, ou fé krouté, ou ? Non, ou fé pa krouté. Zamé. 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 Ah, le poison, non. Non, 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 non. Regard koman i fé pa krouté la, hein, sa lontan. Voilà. Hein ? I mèt pa kuiyèr dedan la, hein ? Alé, i mèt pa kuiyèr dedan la, hein ? Non, non, dégré ou, ah, ou, in moun li koné zoué èk lo kuiyèr dedan, li pé, mé kraz pa lo poison. Ouais, ouais. Si in koté la pa gingn la sos anlèr, oblizé de vièy, mé li ankor dir. Ouais, ouais. Hein ? Alor, Toto, la gouté, la, koman i lé ? Toto i gout, apré i di konmsa, i mank in ti pé de sèl. Hein, parske de sèl la, la, défoi la, hein, ou koné pa sa, hein ? Sa, li mèt dan son boush, li koné. Li mèt dan son boush, li koné. Ah, lodèr osi, li koné. Lodèr osi, bien sir. Lodèr, mi koné pa, moin. Hein. Eh, sé in mit, sa. Demoun i di, oh, konmsa, li koné lo sèl avèk lodèr, la, hein. Nous avons une urgence de riz. C'est quoi ? Et nous avons besoin de ton aide. Pourquoi ? Pou gard dolo dan lo ri ? Yes. Alon, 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 alon. Oté, koméla isi, pou gard dolo dan lo ri, fo apèl amoin. Bien sûr, on a toujours besoin de vous. Pou gard dolo dan lo ri, fo apèl amoin. Il faut toujours avoir un troisième avis. Ah, pou moin, i mank in ti pé. Nou na touzour bezoin d'in troisième avis. Ou na bezoin d'in troisième avis. Étant donné que nou yèm shanj a shak foi de ri, nou koné pa vréman la réception. Alors, moin, mi pans ke lo lé sifizan. Moi, je pense que c'est bon. Ouais, c'est ce qu'on pense. Parce qu'après, quand c'est trop pâteux, c'est pas bon du tout. Lé vilin, pateux. Di pa se mo-la, non. Eh, pateux. Fé mon ti pato. Pateux. Hein ? Koman ou fé kèl gro marmit konmsa, la, sou son la ? Hein ? Ou la fé in gro marmit la, konmsa. Hein, sé koi ? Ah, pou ésuiy dosou, pou évité ke la rézistans shofan ki lé o fon de la marmit. Omoin, koman i di, que j'aime tes explications scientifiques. Que j'aime tes explications scientifiques. Ouais, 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 parske lo i fé pa bon ménaz avèk la plak shofant. Voilà. É oubli pa, ou lé avèk in éléktrisien. Ah, bien sûr. Hein ? Voilà. Bon, sé bon. Alors, monsieur l'électricien. Oubli pa apiy dési. Mé éléktrisien, fo branshé pétèt. Non, non, mé atèr la, la priz i marsh pa. I fo amenn ali a lot koté. Eh, la, par kont, fo dé gro bra pou lèv sa, la. Non, mé konmsa, la priz atèr la i marsh pa. Sé pou sa ke nou apèl aou pou lèv la priz. É in zour, oh, an tan k'éléktrisien, ou mèt in priz pou moin. Pa de problèm. Parske nout éléktrisien, la, hein, shapa, monsieur l'électricien. La priz atèr la, parske lavé in kour-sirkui dèrnièrman, é li la oublié de venir razout in priz de kouran. Donk la, i fodré pétèt reprann in, hein. Ousa i mèt sa ? Déor. Alé, alon. Té, alé, alon, oui. Alé, alon, alon, alon. Alon, alon, alon. Pardon, pardon. Julie, sé koi sèt rob-la ? Sa ? Fé in ti pé lintérésan, la. Sé in ti pé Fé in ti pé lintérésan. Koman ou fé sa, ou ? Koman sa, sa ? Ah, mi oi, mi oi, mi oi, mi oi. Oh. Hein, non. Eh, par kont, mi fé la talèr osi, ou fé, hein ? Ou fé pa in ti pé an tro ? Zamé. Zamé ? Zamé asé. Ah, zamé asé. Zamé asé. Lé bon, lé bon. Lé bon. Talèr, ma fé in pé plis. Lé bon, fé in pé plis talèr. Ok. Alé. Bin, sa mèt la tir, a mon avi, sa mèt ti kari poison, sa. Ti kari poison, la. Sa, Toto, sa ma fé sa, oui, ou koné. Mé oblizé. Toto, in ti pé sitron, lé bon, la. Oui, ma bien fé pran sitron zordi, alor. Ah, dé sitron. Dékor, dékor in ti pé. Sitron, lé bon pou la santé. Bin, la, mon koup, i koup bien. Ouais, pé alé. Ah, sa la, ou pas sur le pilon, sa. Ah bon ? Oui, ou la vi koman François la, ou pas sa. Yeah. Ouais, la, bon, alor, sa lé bon. Sa fé kui, la ? Alé, mont in ti kou la. Voilà, ok. La, la koulèr, Toto. Sa, sé vréman la koulèr, hein. Toto, bon, sa, Mathieu. Ah, ouais, sa, malbar, vréman, ti sitron dési la fin, ouais. Eh, Toto, i zèt tout zafèr toultan. Rogard sa, koman i zèt sa. Je t'aime. Un peu. Beaucoup. À la folie. Passionnément. Pas du tout. Beaucoup, beaucoup. Toto, rajout in pé. Alé, bon, nou refé bien, alor. Voilà. Alé, parti. Ah, merci. Voilà, mé nou pas a tab dan in ti linstan, la, non ? Ah, ouais, ok, oui. Ah, poukoi ? Ok, bin oui, dakor. Sa, de ri, de ri, de ri. Hein ? De ri. Pa tann de ri, pa tann de ri. Fé la, fé sa, s'il te plaît. Mé rann mon tablié. Alé, on rend le tablier, là. Je rends ton tablier, monsieur, cher Toto. Il rend son tablier, c'est terminé. It's over now. Sa, sé kèl tablié, sa ? Sa, sé tablié Citroën, sa, non ? Eh, sa, lé solid, sa ? Eh ouais, coucou à Sébastien, à toute l'équipe de Citroën, vraiment des gens formidables. Coucou et gros bisous à zot tout. Voilà. Et à la prochaine. Mi roul avèk Citroën, mi yèm la Citroën é mi yèm lékip de Citroën. Du Port et de Saint-Denis. Voilà. Alor, kosa ou manz aswar ? Poisson. Ou la vi ? Oui. Aswar, ou la mèt in pé aspèr kui, hein, d'abitid, ou kuizine in pé. Ah, ben, de tanzantan. Patrick. Ah, ben, ce soir, non. Ce soir, non. Non. Hein. In bon kari poisson, bien pimanté, in bon ti rougay mang. Bien piman ? Ah oui. Hein. Na poin de sharm, sé poin piman. Hein, mé na piman osi dan lo rougay mang. Mang. Bah oui, soi in rougay mang, soi in konfitir mang. Hein, hein. Mé bon, ou koné koman Toto la bat mang la ? Non. Li atrap, li la bat atèr. Oui, li la bat atèr, la kraz an morso. Apré, li di konmsa, li la bat son mang. Ah, dakor. Lé bon, la, bon apéti alor. Ben, mèrsi. Lé bon la, ben, nou sava alor. Alé, alon, alon manzé. Hein ? Zot la pa fin ? Si. Alon manzé. Yo, alon manzé. Lé bon alor. Alé, alon manzé alor. Eh, kisa i fé flèr la ? Christelle, sa. Christelle ? Ah bon, alor, bon, fé in ti koukou, Christelle. Koukou, Christelle. I mank rienk aou aswar. Mé sé koté la shaf. Kosa ? Sé koi sa ? Son AirPod 2, sé Badji. Ah, dakor. Ti koukou, Christelle, épi ankor, ti koukou a ki ? Hein ? Ah, bah oui, Christelle et tout. Dakor. Lé bon ? Oui. Alé, alon manzé ? Oui. Pardon, c'est avec moi que tu parles. Oui, c'est avec toi que je parle. Alors, écoute, comme nos invités sont très chers et précieux, il faut que nous nettoyions un petit peu les chaises parce que, ben, il y a un petit peu de poussière dessus. Donc, bien évidemment, pour bien manger, il faut que aussi la chaise soit bien propre pour accueillir le fessier de nos invités. Donc, voilà. Pour accueillir quoi ? Le fessier de nos invités. D'accord, ben, lé bon. Voilà. Prends soin des fessiers de nos invités. Toujours, té. Alors. Bon, ok, sa manzé, ah, en tout cas, en effet, le petit bouquet de fleurs, il est vraiment magnifique sur la table. Donc, voilà. Voilà. Pa mèt la pat. Mi di aou, mi ké pa mèt. Calix, sa la pat kok la, lé bien poul. Ah, la pat kok la, mèt tout dan lo kari avan. Non, la pat kok la, la. Poison lé bon. Ah oui, lé sir, lé bon. Mé la pat, la pat. La pat, la pat. Toto, la pat, la. Tiens, sa, ou na lot zorèy la. Hein ? Lékoutèr. I manz pa sa, non ? Non, i manz pa sa. Patrick, koman ou voi lo kari poison ? Ah, lé zoli. Zoli ? Bah oui. I san bon osi ? Oui, i san bon osi. Ah. Ah, zot i èm la tèt, zot i èm zafèr konmsa la, ou voi, alor ? Non, Jean-Claude, nou fé pa la pub. Té, dizon lo restoran Ti Flèr Fané. Ah, lé vré, lé vré, lé vré, lé vré. Eh, i manz bien laba, hein ? Ex Ti Flèr Fané, ouais. Fini, i égzis pi. Nou rapèl, hein, i rakont in anekdot, hein. Dan Ti Flèr Fané la, hein. Défoi, la, mi té rant lo vandredi midi, mi té sort lo samdi matin, 7 èr. Mé vré. Rienk, i manz, i koz, i manz, i koz, i manz, i koz. Lo midi, i manz lo soir, tout. I boi pa, i boi pa ditou. Pandan se tan, sa, pandan se tan la, mintnan. Modération. Voilà. Ah, Jean-Pierre, comment tu vas ? Écoute, ben, là, merci de m'avoir invité. Ouais. Et là, c'est fait par amour, ça, d'une part. Ah ouais, c'est fait par amour. Et là, je crois que je vais me régaler parce que, t'es, nous, regarde, ça, et ça, c'est quoi, ça, kari kok ? Kari kok, kari kok. Roti de kok par morso. Non, non, là, je vais me régaler, ok. Ouais. Et Jean-Pierre, par amour, là, hein ? Oui. Beaucoup par amour. Moi, je fais tout par amour. Et il paraît que bientôt, tu fêtes tes 40 ans. Ah oui, l'année prochaine, 2020. Surprise. Surprise. Mais je fête mes 40 ans de carrière de 40 ans, parce que bon, hein, c'est 40 ans dans la chanson. Oui, 40 ans déjà. Et puis, une façon à moi de remercier le public. J'ai jamais fêté mon anniversaire de chanson. Et mi kroi ke sé lokazion, soi une dernière fois aussi, parce que une seule fois, alors, mi kont su zot, vien voir amoin. Et ce sera pour l'année prochaine, au mois de juillet, bien sûr. De toute façon, cet événement-là sera médiatisé par Kanal Austral, bien entendu. Bien sûr, mon partenaire, de toujours. Alors, nou atann sa avèk inpasians, alor. Alors, ben oui. Des surprises peut-être pendant cette manifestation, hein. Ben oui, j'aurai des invités surprises. Et puis, je serai accompagné par un groupe. Et puis, ben, il y a plein de surprises. Et puis, on en reparle bientôt. Oui, mais en plus, j'ai hâte, je dors, je rêve, je pense, parce que ma jamais fait un concert tout seul. Toujours chanter avec les autres. Mais là, c'est mon anniversaire, mes 40 ans de carrière et mon concert. D'accord. Et j'espère que le public soit présent parce que c'est une façon à moi de les remercier de cette longévité. Parce que si mi lé la, sé gras a zot. Parce que i fo mi aroz sa, i fo mi fèt sa, bien sûr, tu vois. D'accord, alors. Alors, mi kont su zot. On va faire ça avec nous aussi, hein. Ah, bien sûr, Kanal Austral aussi. Allez. Bon appétit, Jean-Pierre. Merci. Bon appétit, hein. Mais là, ça va prendre le poisson, le poisson, regarde le poisson. Poisson rouge. Poisson rouge, là, regarde ça, hein. Non, cocotte, tu as plus besoin que moi de chercher. Ah. Oh, tu es gentille. Mais c'est avec plaisir, ma cocotte. Non, mais non, c'est pas un gésier. Pas grave. Bah, laisse pour les autres. Ben oui. Elle m'a donné un gésier. C'est le gésier du cœur. C'est le gésier du cœur. Gésier du cœur. Dani, koman i lé ? É sa, mon frèr, sa va ? Sa va, sa osi, in poison, hein ? Mèrsi. Mé bon, alor, la, Bernard osi, la, Bernard. In instan, poison, hey, poison, Bernard, la, hein ? Oh, Bernard, oui. Ouais. In ti koukou bann vié santèr La Rényon, hein, santèr, santèz La Rényon, hein. Si zordi nou néna santèr la, in ti pé kopié dési bann vié santèr lontan, hein. Hein ? Lé dakor ? Hein, i fo zot rokoné, hein. Mé bon, eh, Bernard, Bernard, hein. É randévou avèk ou, sé kan ? Ouais, le 14 décembre, 14 décembre, le dîner dansant de Bernard Goût Créole. Ouais. Donk, ah, venez nombreux. De tout fason, nora surpriz é vien amizé. Lé bon. Lé bon ? Ok, alor. Très bien. Ok, ben, nou retrouv alor. Lé super, mèrsi. Alé. Julie. Oui. Ah, le randévou, sé kan, ou ? Ah, ben, le rendez-vous pour avec moi, c'est tous les jours. Ousa ? Ousa ? Sur Kanal Austral. Sur Kanal Austral, bien sûr, marmay. Bien sûr. Bah, toujours, ben, pour rigoler, pour la bonne humeur, pour bien manger, voilà. Toujours ces petits moments de rencontre, ah ben, regarde ça. Non, non, mais là, c'est le deuxième plat que mi sèrv. Ah ben, écoute, je cache tout ça, voyons. Ah bon, eh, Toto, dis pas les secrets, hein. Toto, néna in pé d'moun lé myé loti ke lézot, hein. Ah, je sais pas. La natir. La natir i vé sa. La natir i vé sa. Ah, nou, nou lé gourman, nout vant i grosi. Ben. Nou manz bonpé, pétèt, non ? Ah, pétèt. Hein ? Laz. Hein. Mé in pé laz, nou la, non ? Kosa i lé ? Laz. Ouais, dizon, on va dir sa. Pi malbar. Hein ? Malbar, kosa i fé pa lo vant. Nou fé konfians a nout malbarsité. Ma di aou, domin nou na lo vant pa lo do, hein. Tout le monde. Oui. Le chef. Lé la. Tout. Pa mové, li. Pa mové, li. Mé vréman, a shak foi nou apèl ali, li vien tout suit osi. Ah, Toto, sé, ok, Toto lé fidèl, sa, non ? Hein, Toto ? Fidèl o pos, ou kroi ? Ah, ouais. Poukoi li rèspèk anou ? Ah, oui. Ou na rèspé pou nou ? Ah, oui. Eh, Jean-Claude, mon ti ami Jean-Pierre. Hein, sa sé mon ti Jean-Pierre. Ouais, ou fé. Li fé soufèr, oui, parèy, hein ? Ah, vit, oh. Ouais, hein ? Oblizé fé avèk, koi. Non, oblizé fé avèk. Ah, oui. Eh, koman i lé, masalé kapri la ? Ah, té masalé kok, masalé kok se midi la. Té anik. Té anik. Alor, zot i manz masalé kok se midi, di pa moin. Ah, la, té aou, té gingn pa. Ok, mé zot i vé, zot i manz masalé kok, rienk kan i gingn pa. Akoz sa ? Zot i fé ésprè. Demann Francis. Demann Francis. Jean-Claude, regarde bien, hein. Regarde le riz. Je veux dire à la personne, la Pa mové, lé bon pou ouvèr restoran, li. I rès rienk a moin manzé. Ben voilà. Ben, i rès in ti pé pou moin, lé bon ? Non, ben, si i rès, atann la, oh ! Hein ? I rès la, i rès la, ou pran, ou tir lasièt. Hein ? Apré, sak i rès, nou arvien domin matin gouté. Lé bon. Ah, ben, domin samdi, pa de problèm, hein. Lé bon, alor. Ok. Ok. Bon, bon apéti. Eh, atann, atann. Akoz ankor, ankor la ? Non, non, mi kas kui, moin. Ou kas kui ? Non, mé domin, nou néna sis la tèt poison. Toto, li vé sis la tèt poison. Si li trouv sa bon. Ah ben oui, c'est fini, nou la bien manzé. Nou remèrsi Toto ainsi que toute l'équipe qui était présente ce soir avec nous. Nou la pasé une fabuleuse soirée. Il fait un peu frais, encore une fois. Et comme toutes les fois. Et nou retrouv une prochaine fois avec plaisir, hein, pour la cuisine et pour autre chose, marmay, pou nou pas in bon moman ansanm, pou nou rigolé. Ben, marmay, tout sa, sé la surpriz, sé lé sekré, konm li di. Ah bon, sekré. Voilà, la, an se moman, sé Toto ki lé la. Sé lé sekré. É, èl i di amoin. Lé 40 an de Jean-Pierre Boyer. Eh, Jean-Pierre Boyer lé la, la, pou fé amoin in ti klin d'èy dopi talèr la, la. Li di, vien fé in koukou. Nou sa tèrmine avèk Jean-Pierre Boyer, marmay. Ce soir, rien que pour vous, Jean-Pierre Boyer qui va faire une petite dédicace pour la cuisine de ce soir. Mé gro bizou azot, nou retrouv. Mi èm azot tout, marmay. Ben, Jean-Claude, encore merci pour cette belle soirée. Et l'accueil était formidable, comme d'habitude, bien sûr. Chez Coindin, on est bien. Ah, chez Coindin. Sa i vien bien. Ah, pétèt domin nou fé in morso ti. Chez Coindin, on est bien. Non, mé banna i di chez Coindin, sé loin. Mais on est bien chez Coindin. Sé loin parske, bah, sé la boue lé loin isi, hein. Oui, hein. En plus, on est, le cadre est très agréable, le cadre, et merci pour tout. Merci, merci à toi, Jean-Claude, et puis merci à tous tes invités, à Julie, à Richard, à François, et à Calix aussi, et puis le cuisinier. Toto. Oui, Toto. Bon cuisinier. Ah, très bon, mais vraiment succulent. J'ai bien mangé, bien bu. Merci, petit Jésus. Mi èm azot tout. Et à Dani aussi. Dani aussi, oui. Dani Magnan. Dani, eh, Magnan, oui, Magnan, il est là ce soir, oui, c'est mon dalon. Ouais. Et une surprise, on vous dira plus l'année prochaine. Ok. Avec Dani. Allez. On se retrouve l'année prochaine. Bye bye. 40 ans, il paraît, hein ? 40 ans de carrière de Jean-Pierre Boyer. Allez, nou kont su zot. À bientôt. Mi èm azot tout. Allez, bye bye. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.